Hnub no peb tuaj koom tus kwv Nplooj na, nws rooj tshoob na. No mas peb tshoob Hmoob ua tiav nram ntej lawm, tab sis hnub no yog tshoob Meskas na. Peb cov tub cov ntxhais nyob rau teb chaws Meskas no mas ua ob lub tshoob yom. Ua tshoob Hmoob tag mas tseem ua tshoob Meskas thiab na. Mas hais li no rau nej cov phooj cov ywg sawv daws paub li ntawd na. No yog lub rooj qhov sawv daws tuaj ces nkag los no. Koj thaij kuv lub, koj los yees wb. It's a video. Yeah, kuv tsis qab nqa tus pas tuaj, tam sim no yeej thaij. It's for rau YouTube. Okay. Ok, no na, peb tuaj koom tus kwv no Nplooj na, rooj tshoob hnub no na. Peb nyob teb chaws Mis Kub no, los yog teb chaws Meskas na, mas peb ua tshoob Hmoob tas mas tseem ua tshoob Meskas thiab, mas cov hluas lawv nyiam li no na. Ces hais li ntawd rau nej sawv daws paub, cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws na.